Brigadier General Felix Kulayigye ow'ekitongore kya UPDF niwe yaarugayo kwongyera kuhamya amakuru aga. Era omuduumizi w'oku ntikko ow'amagye akuzizza Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba n'amufuula General omujjuvu wabula n'amuggyako emirimu egy'okudumira amagye ago ku ttaka n'asigaza obw'obuwi bw'amagezi eri Pulezidenti mu bikwekweto eby'enjawulo. Ekifo kya muduumizi w'amagye g'oku ttaka, Owekitiibwa Pulezidenti akuzizza Lieutenant General Kayanja Muhanga, I mean Major General Kayanja Muhanga n'amuwa Lieutenant General era y'agenda okuba ng'aduumira amagye g'oku ttaka. Kinajjukirwa nti Lieutenant General Kayanja Muhanga y'abadde aduumira Operation Shojaa ey'okufeffetta abayeekera ba ADF. Siyinza kutandika kwefumiitiriza Pulezidenti kw'asinzidde okukola enkyukakyuka kubanga sikyetaagisa. Ffe omukulembeze w'eggwanga bw'akola enkyukakyuka tuzaaniriza ne tukola n'oyo gw'ataddewo. Y'enkola yaffe. Aha nshonga y'ekihandiiko ekiherize kushohorera aha mukutu gwa Twitter kuruga owa Gen. Kainerugaba oku Uganda nebaasa kukamba eihanga rya Kenya omu kaire kakye, Brigadier General Felix Kulayigye yaakozesa omugisha ogu okukihakanisa. And the problem is that with you guys you refuse to follow the protocol as it is. The official position is given by the CDF or the spokesperson. When an individual general tweets as his interests have been, it's his personal opinion. And I think I've since learned that it was a teaser. Eyo ndowooza ye ng'omuntu. Endowooza n'enkola ya UPDF eweebwa aduumira amagye, CDF, oba omwogezi waago. So bw'eba tevuddemu abo ababiri, teba ndowooza y'amagye gonna. Bimwe aha byafaayo hati Gen. Muhoozi Kainerugaba ogu akazaarwa ebiro 24 by'okwezi kwa kana omu mwaka 1974. Akaija yaataaha omu mahe 1999. Kyahika omu bikwatiraine by'okushoma aha omu Uganda akazaho Kampala Parents, King's College Budo, St Mary's College Kisubi. Akagyenda yaashomeraho Tanzania, Kenya na Sweden. Eby'okushoma kwe kyahika omu bikwatiraine by'amahe ogu akazaho Egyptian Military Academy, Kalama Armed Warfare Training School, United States Army Commando, General Staff College n'ahandi haingi. Kyahika omu bitiinisa by'amahe ebyona aije naabirabamu. 2011 akaba Colonel, 2012 yaaba Brigadier General obwo arikukora omurimo gw'okukuuma Purezidenti omu bwire obu yaabaire nibeeyeta PGB. 2013, 2014 yaakora South Sudan okurindayo obusingye. 2016 yaaba Major General, 2019 yaaba Lieutenant General, 2020 yaagaruka omu murimo gw'okukuuma mukuru w'eihanga ekitongore eki barikweta SFC, 2021 abaire naaduumira eihe ry'ahaitaka Jet Commander Land Forces obu yaahindurwa General aijwire n'okuhabura mukuru w'eihanga aha nshonga zitari zimwe na zimwe. Lieutenant General Kayanja Muhanga ogu akazaarwa 1965 omuri Fort Portal, akeejuma nari akarwana omu rutaro rwa NRA, akakuumaho mukuru w'eihanga obu ari omu kitongore kya PGB ogu n'ogw'omwaka gwa 1986, 1988 yaabaho mbega w'ekitongore ky'eby'amahe kandi omurimo ogu akaija yagwongyeramu amaani ahagati ya 1993, 1997 obu arikukorera Mubende. Obu ari aha idaara rya Captain, akakoreraho omu kitongore ky'okurwanisa abazahambuki. Aha daara rya Colonel, akakoreraho Somalia kandi omu mwaka 2014 yaaba Brigadier General. Yaaza kuhindurwa kuba Major General abe naakorera Operation Suja, egi n'ey'okurwanisa abazahambuki omuri Congo. Lieutenant General Kayanja Muhanga hati niwe arikuduumira amahe g'ahaitaka. Omurimo ogu General Kainerugaba Muhoozi abaire naakora. Ahabwa TV West, ndi Ssenyomo Gideon.